Pini labangso chihut chiput asai ajai mek thihek pen pusitame non nelitum kapajutji angdengsi dolo. Inut pen inut dak nongnam chethang klong ahon sere mate actor lapen actress atum aphan chihut chiput padodet aphi non ajasemet lamarjan Kabonda pulotangte dak labang Kabonda abangphu atum mate ajasemet direction kipi atum choreographer atum aphan abangke arje abang theklongle. Sitame alanglitum kachepaduk ajoine, alanglitum direction ajoine si lapu-an ilitum aphan ning arong nangkipi lapen langmesen langmesen lun lamarjan ilitum aphan nangvanpi nangpaklangpi bomlo. Lason thakthaksi Karbi angbong pen nongnam kachethang klong a-director lapen choreographer pulotangte lunjir kasonsi abang pulotangte Jitul Timung. Alang ta inutlo. Alangli arta jumpik lang sitame chepadukpik abangphu. Alangli ahem lake Guwahati arongsopi along, lasi alangli ajasemet Guwahati arongsopi along kedokok ajoine mate haladak a-Karbi atum ilitum inglong a-Karbi mate non ilitum chingkibom a-Karbi alam abang arju thek pusitame kachingki kachethan abang asapso akatora dokok ajok neli Assamese alam pen sitame neli chingki mate chihut chiput padoponji ning oi nangne. পোনপ্ৰথমে মই বিশ্বনাথ কাৰ্বি লাইভ এই যি চিহুত চিপুত অনুষ্ঠানত আপোনাক স্বাগতম জনাইছোঁ। হয়। মই প্ৰথমতে আপোনাৰ চিনাকিটো দি ল'ব নেকি? আপোনাৰ নাম আৰু আপুনি ক'ত বিলং কৰে? নমস্কাৰ, মোৰ নাম জিতুল তিমুং আৰু মোৰ ঘৰ গুৱাহাটী সোণাপুৰৰ হয়। মই সোণাপুৰৰ পৰা আহিছোঁ। আজিকালি দেখিবলৈ পোৱা গৈছে যে সদায় মানে এটা মাহত আপোনাৰ প্ৰায় মানে এলবামবিলাক আমি দেখিবলৈ পাওঁ। জিতুল তিমুং বুলি ক'লে পপুলাৰ যিমান গানবিলাক আছে, আমি তাত যদি ডিৰেক্টৰ আৰু কৰিঅগ্ৰাফাৰজন কোন হয় বুলি যদি আমি নামটো চাওঁ, তাত মানে জিতুল তিমুং বুলি আহে। তো এই যিটো আপোনাৰ কৰ্মৰাজি, তাৰমানে ফিল্ম ইণ্ডাষ্ট্ৰীত আপোনাৰ প্ৰথম খোজটো ক'ৰ পৰা আৰম্ভ কৰিছে, আপুনি ক'ব নেকি? হয়, প্ৰথম মই খোজ পেলাইছিলোঁ 2015 চনত, যেতিয়া মই higher secondary pass হৈছিলোঁ। তেতিয়া প্ৰথমতে মই একচুৱেলি প্ৰথমতে মই বেকগ্ৰাউণ্ড ডান্সাৰ হিচাপে মই কাম কৰিছিলোঁ। তাৰপিছতে মই এটা আছামিজ বিহু ছঙত মই নৃত্য পৰিচালনা কৰিছিলোঁ। তাৰে পৰা মই হেৰি কৰিঅগ্ৰাফাৰ হিচাপে নামটো পাইছোঁ। প্ৰায় আজি 2015ৰ পৰা এতিয়া 2020লৈকে লাগি আছোঁ। প্ৰায় মোৰ আৰু টোটেল গান ভিডিঅ' কৰা এতিয়ালৈকে আছামিজ, কাৰ্বি আৰু তেনেকুৱা বড়ো, তিনিটা মিক্স কৰি মোৰ 70 আপ হৈছে এতিয়ালৈকে। 70 আপ হৈছে? হয়। এইটো আশীৰ্বাদ ক'ব লাগিব, আমাৰ ৰাইজে মোক আদৰি লৈছে, আমাৰ কাৰ্বি ৰাইজে আৰু লগতে সমগ্ৰ অসম ৰাইজে মোক আদৰি লৈছে, তাৰ বাবে ৰাইজক ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আৰু যাতে আগলৈ যাতে আৰু আগুৱাই লৈ যায়, তাৰ বাবে মই ৰাইজক মানে কৃতজ্ঞ জনাইছোঁ। হয়, আপোনাক এটা কথা সুধিব লাগিব, আপোনাৰ ইমান কম বয়সত আপুনি 70টা গান পৰিচালনা কৰিলে, সেইটোতো বহুত মানে আচৰিত হ'বলগীয়া কথা। তো তাৰে ভিতৰত যি কি নহওক, তাৰ মানে আপুনি 70টা গান পৰিচালনা কৰাৰ ভিতৰত আপোনাৰ প্ৰিয় গান কোনটো হয়, আপুনি ক'ব নেকি? বৰ্তমানলৈ মোৰ একদম প্ৰিয় গান হৈছে কাৰ্বিৰ ভিতৰত, প্ৰথম মই ডিৰেকশ্যন কৰিছোঁ দমাহী ৱাংলেঙো বুলি, কৰবি ফাংচপিৰ, আমাৰ ৰাজীৱ ছাৰেও অভিনয় কৰিছে। তাৰপিছতে আছে মই নিজে অভিনয় কৰা ইংলং আমিন চপি নাং বুলি কেনে, সেই দুটা। আৰু লগতে আমাৰ প্ৰিন্স ৰংহাঙৰ লগত কৰিছোঁ পিনি ৰাণী কেমি, তাৰপিছত আছে আৰু নিমন থিথে বুলি আৰু বহুতো আছে। লগতে অসমীয়া গান কৰিছোঁ, আমাৰ অসমীয়া ইণ্ডাষ্ট্ৰীৰ জনপ্ৰিয় অভিনেতা উৎপল দাস, লগতে কিশোৰ দাস আৰু গুঞ্জন ভৰদ্বাজ, তেখেতসকলৰ লগত আমি কাম কৰিছোঁ। তো খুবেই মোৰ মানে অভিজ্ঞতাটো তেনেকুৱা নহ'লেও মানে কাম কৰি বহুত ভাল লাগে। তো তেনেকুৱা আগবাঢ়ি আছোঁ। হয়, হয়। আপোনাৰ কৰ্মৰাজি জীৱনত আৰু আগবাঢ়ি যাওক, তাৰে আমি কামনা কৰিছোঁ। তাৰ আগতে মই আপোনাক এটা কথা সুধিব বিচাৰিছোঁ। আচলতে গুৱাহাটীত থকা কাৰ্বিসকল, জাষ্ট, মানে বেচিকেলি কামৰূপ ডিষ্ট্ৰিক্টত, তাত বসবাস কৰা কাৰ্বিসকল, আচলতে আমি যোনটো ভাষা কাৰ্বি স্পিকিং যোনটো আমি কথা পাতি থাকোঁ, অলপ অমিল আছে। হয়। কিছু কিছু ক্ষেত্ৰত মিল আছে যদিও কিছু কিছু ক্ষেত্ৰত অমিলো আমি দেখিবলৈ পোৱা যাওঁ। তো এইটোৰ ক্ষেত্ৰত আপোনাৰ কেতিয়াবা ক'বলৈ মন নাযায় নেকি? আমি যোনটো ধৰি লওক মই ফাংচু ছাৰৰ লগতে ধৰি লওক মই কাৰ্বি ভাষাত কথা পাতোঁ বা আপোনাৰ লগতো মই কথা পাতোঁ, হয়, হয়। কিন্তু কেতিয়াবা আপুনি সলসলীয়াকে আমি যোনটো কাৰ্বি ভাষাত কথা পাতোঁ তেনেকে কথা পাতিবলৈ মন যায় নেকি বাৰু? নিশ্চয়, নিশ্চয় যায়। কিন্তু সেইটো অলপ আমাৰ একচুৱেলি যিটো মানে আমাৰ ডিষ্টেঞ্চ, হয়তো ডিষ্টেঞ্চ অনুসাৰে সেইটো অলপ ইফাল সিফাল হৈছে। বাকী আমাৰ ইফালে সোণাপুৰ বা হওক, গুৱাহাটীৰে হওক, যিসকল কাৰ্বি আছে, সকলোৱে নিজা ভাষাটো কয় আৰু বুজেও। লগত কিন্তু আমাৰ যিটো আংলঙৰ আৰু লগতে আমাৰ যিটো গুৱাহাটী, তো মানে কামৰূপৰ, সেইটোৰ লগত অলপ হয়তো ডিফাৰেঞ্চটো আছে বাৰু, কিন্তু সকলোৱে বুজি পায়। হয়, হয়। আপুনি কামৰূপত যি কাৰ্বি ভাষাটো, যিটো প্ৰচলিত কাৰ্বি ভাষা কামৰূপত, আপুনি ভালকে পাৰে? নিশ্চয়। আপুনি অলপ শুনাব নেকি অলপ? বিশ্বনাথ কাৰ্বি লাইভ দৰ্শকসকলে চাই আছে এতিয়া। তো আপুনি নিশ্চয় আপোনাৰ কামৰূপত থকা কাৰ্বিসকলৰ ভাষাটো এনেকুৱা নহয় যে অলপ পাৰ্থক্য থকাৰ কাৰণে তাৰ মূল্যটো কম, এনেকুৱা নহয়। হয়। ভাষাৰ কিছু কিছু ক্ষেত্ৰত পৃথক হ'ব পাৰে, কিন্তু তাৰ মূল্য মানে কোনো ক্ষেত্ৰতে কম নহয়। তো তাৰ কাৰণে আপুনি দুই এটা কথা মানে ৰাইজক শুনাব নেকি? দুই এটা sentence. Kardom, মোৰ নিজৰ ইণ্ট্ৰডিউচটোৱে কৰিব বিচাৰিছোঁ। হয়, হয়। তো, kardom, nemen ke Jitul Timung, aru nerong ke Guwahati Sonapur, aru ne non Biswanath Chariali vangdo, isi lun shooting aphan, lake L Jyoti Cine Production along pen, lasi actor kedo Prince Ronghang aru Hunmili Teronpi. খুব ধুনীয়া, খুব ধুনীয়া হৈছে। তাৰমানে আপুনি যিটো এতিয়া ক'লে, ফাংচু ছাৰেও চাগে গোটেই বুজি পাইছে। আপুনি বুজি পাইছে? পাইছোঁ, পাইছোঁ। হয়, হয়। আচলতে ময়ো ভালকে বুজি পাইছোঁ। তাৰমানে পাৰ্থক্য বেছি নাই, সঁচা কথাটো। কিন্তু যদি মই ভাবোঁ, কামৰূপত থকা কাৰ্বি আৰু কাৰ্বি আংলঙত থকা কাৰ্বি, আমি যদি আদান প্ৰদান, এটা কমিউনিকেশ্যন যদি ভালকে যদি আমি মেইনটেইন যদি বৰ্তাই ৰাখিব পাৰিলে, নিশ্চয় আমাৰ ভাষাটো অনাগত দিনত, মানে নিশ্চয় আপোনালোকে কামৰূপৰ কাৰ্বি ভাষাও আমিও পাৰিম, কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰ্বি ভাষাখিনিও আপোনালোকেও পাৰিব। হয়। তো যি কি নহওক, আপোনাক আপোনাৰ বহুমূলীয়া সময় দিয়াৰ কাৰণে আপোনাক ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আপোনাৰ ইমান ব্যস্ততাৰ মাজতো যে বিশ্বনাথ কাৰ্বি লাইভ দৰ্শকসকলৰ যি চিহু চিপুত অনুষ্ঠান, এই অনুষ্ঠানখনত সময় দিয়াৰ কাৰণে ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আৰু পোনে পোনে মই আহিব বিচাৰিছোঁ এই অনুষ্ঠানতে। ক'ব লাগিব, তেওঁ কাৰ্বিসকলৰ মাজত জনপ্ৰিয় অভিনেতা বুলি ক'লে হাৰলংবি ফাংচু চিনি নোপোৱা আজিৰ তাৰিখত কোনো নাই বুলি আমি ক'ব লাগিব। কাৰণ মই কাৰ্বিতে ক'ব বিচাৰিছোঁ, ফাংচু ছাৰৰ লগত মই কাৰ্বি ভাষাতে কথা পাতিম, আমি কাৰ্বি আৰু কাৰ্বিতে কথা পাতিম। Ahokpet alam abangke solangdo Karbi arat do-an angbong pen nangliphan nangkachinine abangke pini arni avelo. Lasi nangli lam arjan kacheparjandun, nangli kangnek ahanvi kacheparjan punon, nangli komentune dak villain role punon, kaprek kaprek nangli kacheparjan dopik. Lasi lason kacheparjan pen nangli penang rat aphan ning paronglo, nangli laso akanghon longlo. Lasi nangli komentu aningkan along pensi nangli labangso lam arjan apirthe along nangli kengkam kachejorlo, la nangli pachiniji ma kehai? Kechengsi Biswanath Karbi Live kelang arat mate kachinghon labangso Biswanath Karbi Live along pherangke abitung atum aphan sitame ladak CEO pen chenglok klembangphu klembangphi atum aphan ta neli Harlongbi Phangcho Honsere ahin pen kardom pajirlo, kardom. Ahoklo nangli labangso alam nangkarju ke, neli ke aphrang ke ining along mathathe je neli inut Honsere manji pu abangke. Atheke neli labangso a-field along kengkam nangchejor ke lalo, neli hem, neli mehang kethek ke Dongkamukam. Dongkamukam. Sita non kedobom ke Kaziranga Kohora along. Amat neli hem along hala Priyanka Chopra sarpi Madhu Chopra atum isi a-Okhomia alam arjan Bhonga Khirki pu. Laso neli hem shooting vanglo. Hala dak direction nangkedun abangke director ke Janu Barua sir, lapen art director ke Photik Barua sir. Amat neliphan hala dak isi alamthe nangkipu do. Ilitum alam apindeng sumpot jongsi ilitum pangchoji, birti vet pen pangchoji pulote lam arjan ta isi atovar lo pu nangthan. Amat halaso arni, halaso alamthe nangkipu alam abang neli ning along nangroiklok lo. Amatsi neli munthi joijoi amat ningkan 2019 aningkan Diphu Taralangso Karbi People Hall along Domahi lapen drama workshop pado. Karbi Anglong la Art and Culture Department ahin pen. Amatsi theknoi thekthe noi dun nanglang laho, puya lo he. Amat hadak dunlo, hala dak kachetong pangrumpet Honsere bang 120 sose. La workshop lo. Workshop lo. Hala dak workshop along thanbang atum ke Rajiv Kro sir, ako Pranami Bora baideo, lahai atumsi dolo. Amat Laso angbong pen netum banghini aphan nanglitum kadokave ta chini tahai, Bidya Sing Teron mate Chakara. Hala pen neliphan abang Guwahati hadi National School of Drama Delhi under Guwahati along isi do Guernica Artist Factory pu, Borihat, Mirza along. Haladak nangtoilo, haladaksi neli seke endunlo. Seke endun pen, hadak seke nangthan ke la Himangshu Prasad Das pu, Assamese industry along nongnam kachethang director lo. Alangli Goru, konon herjong ka kangpu, hero, lapen Shakira Ahibo, Bokul Tolor Bihuloi, lahai along director lo. Nama haladaksi neli charlidunlo lapen haladak than bang hong pen kevang atum ta do. Hala Bollywood along keklem atum, Sneha ma'am ta hala Omkar, Rockstar, lahai lamarjan along keklem atum alongsi charlidunlo. Anke Punj Prakash sir. Halahai atum along pen charlidun pen kachinghon Karbi Anglong arat mate Assam alongri kaprek kaprek along kedo Karbi arat atum akanghon kelong pen ajok netum banghini hadak pen NSD laso a-diploma chevan-iklonglo. Vandet pen ke neli ningkan 2019 aphi hadi kechengsi lamarjan along kengkam kachebi abang ke Thong Nokbe Amen pu. La ningkan ko-an? La ningkan 2019 aningkan amat ma yo. Amat haladak cheparjandunlo, kechengsi lo kengkam kachejor. Kalang. Amat laso a kopi koson apotlo ne, kopai kelangno halaso alamarjan abang rat athengno vanvedet. Amat laso pendet puthot vangthulo Facebook akai. Lake Longjon Cine Production, ilitum kadokave ta chini, Karbi Anglong angkang amatsi director Jibon Teron pulote kadokave ta chini, nanglitum ta chini. Ahok, ahok lo. Hala alangli nanghanglo, phone call nang call lo amatsi haladak cheparjandunlo, haladak abang comedy asin. Comedy asin klemdun pen labang halaso aningkan abang ke best film sitame Rangsina Sarpo, ingdeng kep Rangsina Sarpo Film Awards along sitame best film longlo laso film. Lapen rat atum akanghon ajoklo lake. Kalang. Lapen thu aphi ako Et Letlet pu alamarjan labang ke isi action thriller pu a-film lo. Haladak kache director ke Babu, akehai Rajiv Krosar. Lapen dothulang Babu Rongpi sir. Neli abang hadak assistant dodun, lapen cheparjan ta cheparjandun. Hadak abang ke ako neli abang ke arlo asong mate risim kangtang ke-ot laso character si abangphu si nangpi. Lapen shooting pen ke puthot vangthulo, Nangliphan neli arju-ikdetpo. Sure. Nangli Bollywood along ta nangli cheparjandun longlo. Lapusi nelitum penang an nangchinidun long, lasi laso aputhak nangli pachiniji ma nangli. Athema ilitum Karbi Anglong along cheparjan longchot lapuson anchot kali. Bollywood asonson film industry along nangli kengkam kachejordun long, nangli kacheparjandun long pulo tangte nangli inut kopai thepik abangphu. Lasi laso aputhak nangli kopisi pupo? Lalo, ahokpet abang ke rat akanghon lo, neli dunlo, haladak Bollywood along ta. Neliphan phone nang call amatsi kecheng ke neli ta chechinine, nangkachongthui ma, fake call ma puta mathala. Amatsi aphi jat noi adim aklong an pali nanglang pu amatsi neliphan elong adim nanghanglo, haladak kachetong dam abang ke Hollywood along a cinematographer Ewan Mulligan, lapen nongnam kachethang klong a director Anubhav Singha sir, latum nanghang amat chingki chethanlo. Haladak klemdun longlo, halabangso along kacheparjan lake Ayushmann Khurrana. Lapen neli haladak abang ke kecheng ako kacheparjan aphansi damlo he. Amat ladet pen aphi abang ke junior artist coordinator nangpi amatsi pini an abang ke haladak klemdun longlo, dak Kaziranga along asot pen angtan sitame Meghalaya alongri along an sitame cheparjandun longlo. Choro parpiklo, athema nanglitum lamarjan kasonse lapen kacheparjan abangphu atum ajoinesi Karbi arat atum ningduk ning karong ahut pusitame kelang pen ning kacheparong, ning ke-oi ahut sitame lang pen ning kacheparong lapuson longlo, lasi nangli kai along ansose kapaphrang ponji aphanta neli Biswanath Karbi Live ahin pen nangliphan hirjume nangpajirdunlo. Lason kejutsi nangli non project dengbom, cheparjanbom lapuson kopine film arjan ba lapuson do-ik ma kachesikbom, lasi laso alamthe ta nangli pachinik tha. Non klang-ik lang he rat athengno, sita non cheparjan abang ke tangchit anvet lang, lake Kangnek Ahanmi Choklang Ko pu Sermirso Production ahin pensi labangso a-Kangnek Ahanmi alamarjan abang ke bonda ponlo. Na, prekjekji ma ladak komat amatsi kacheparjan labangso Kangnek Ahanmi along. Lapen prekjek lapen langmepikji lapuson nangli kacheparjan pen nangli mathadam ma? Neli labangso a-Kangnek Ahanmi alamarjan abang ke langmepikji pu abang ke puthekthe, labang ke rat atum abangsi ahin pensi chinipo. Labangso alamarjan mate a-Kangnek Ahanmi alamarjan along kacheparjan lake ilitum kadokave ta chini, Baba Chocho pupu, Hori Timung akehai lo, lapen thu dothulang Longsing Ingti mate Bonglong, lapen dothulang Bidya Sing Teron mate Chakara, la alangli ke non het jong ingdeng kre-isi Rangsina Sarpo Film Awards along Best Comedian anong-e sitame kelong abang lo. Lapen dothulang Sika Terangpi mate Kamang, lapen dothulang Sarpi kehai mate Tado Beypi, lapen neli ama. Lapen kaprek kaprek honsere dolang he. To choropiklo alanglitum aphan, alanglitum saido suri angbong pen alanglitum apor nangchipi apot choro parpiklo, lapen nanglitum Karbi Anglong alongri pen vang pen dak Biswanath alongri Karbi Block dak an vang pen nanglitum dak apirthe ta nanglitum solangdo Karbi arat do-an aphan kapaklang ponji aphan mohor kenep pon apot nanglitum aphan lata choro parpiklo. Lasi pini padingpikpelo labangso chihut chiput asai jaimek la-ansi kangton ponpo. La-an kecheng pen kejut nanglitum Biswanath Karbi Live kelang arat atum apor nangchipidun ajok nanglitum kadokave aphanta choro parpiklo. Lasi lapu-an pensi pini ington pon-ik kokpo. Kurvangthu, dome thakme.